langsung disampaikan oleh Abah Guru Fakhruddin Nur Tungkal Jambi. Waktu dan tempat kami persilakan. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada para habaib, para syaraib, wabil khusus orang tua kita Habib Abdullah Al-Habsyi beserta tuan-tuan guru dan seluruh pejabat pemerintahan, wabil khusus guru kita, pimpinan majelis, Tuan Guru Riduni beserta seluruh keluarga, dan Tuan Guru Sandi dari Kintab. Beliau ini yang pertama kali mengundang ulun ke Banjarmasin dan sekitarnya, dijemput ke Jambi. Inilah orangnya, lawas kada betamuan. Mudah-mudahan pertemuan kita malam ini akan mendapatkan tambahan berkah dan manfaat yang sebanyak-banyaknya untuk kita semua. Manfaat di dunia, lebih-lebih manfaat di akhirat. Amin Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin jamaah yang mulia, hikmah daripada kembali bergembira memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkata oleh sahabat Ali karramallahu wajhah. Beliau sahabat Ali adalah sahabat Nabi yang pertama kali beriman dari kalangan kanak-kanak usia 8 tahun. Beliau sahabat Ali adalah menantunya Nabi. Beliau sahabat Ali adalah sepupunya Nabi. Beliau sahabat Ali adalah pintu ilmunya Nabi. Apa jar sahabat Ali? Kata sahabat Ali, man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kana sababan liqiraatihi la yakhruju minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Kata beliau, barang siapa yang membesarkan, barang siapa yang mengagungkan akan kelahiran junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dia menjadikan sebab tadi dibacakan cerita tentang kelahiran Nabi, maka kita semua yang menjadikan sebab tadi dibacakan cerita kelahiran Nabi, la yakhruju minad dunya illa bil iman, maka dia tidak akan keluar daripada alam dunia kecuali membawa iman. Kata sahabat Utsman radhiyallahu an, innal mu'mina fi sittati asya minal khauf. Sesungguhnya kita orang mukmin
terhadap 6 macam ini harus ada merasa takut, harus ada merasa khawatir. Yang pertama takut kita kalau iman kita ini diambil Allah wal a'yazubillah min zalik. Kata Imam Abu Hanifah, penyebab iman dikhawatirkan diambil Allah ada 3. Imam Abu Hanifah ini tidak tanggung-tanggung orangnya. Beliau kadapati mau banyak bercakap, berdiam bang. Kenapa? Sebab karena takut kalau tersalah. Beliau kada mau bercakap kecuali berwuduk. Sidin kada mau bercerita ujar orang tu kada mau. Artinya menyambung cerita orang tu kada mau. Kalau cerita itu kada baik. Mun kita ni kan katuju nyambung cerita nang kada baik tuh. Kata Kiai dari Jawa Timur kemarin nang suka menyambung cerita nang kada baik tuh kadang-kadang lelakian. Kalau bebinian memang sudahnya. Kata beliau, bukan saya. Kenapa? Sebab karena cerita itu kalau disampaikan bisa bertambah. Orang mengirim cerita sampai ke orang itu bisa bertambah. Tapi kalau mengirim duit kada mau bertambah. Kalau berkurang mau. Kenapa? Karena cerita itu bisa bertambah. Umpama kita kada kawa hadir di tempat pemilik kita bearuhan, lalu bepasan kawan cil sampaikan awan julak, ulun kada kawa tulak karena ulun kada nyaman awak. Kena disampaikannya julak tu anak keponakan pian tu kada kawa tulak, ujannya kada nyaman awak, takajut julak, ai jesidin gering kah tahuam je mun kulihat si gerai jesidin. Nah ini tambahan nih, ada kawan ulun lewat di kampung orang kita Jawa, sekalinya ada pengantinan. Jadi jar orang Banjar, sopo sing manten kang, siapa yang pengantin tu siapa? Oh jar orang kita Jawa, boten ngertos. Artinya kada tahu. Dikira orang Banjar ngaran pengantin tu boten ngertos. Pirallah cerita di mana-mana ada pengantin namanya boten ngertos. Rupanya minggu hadapan lewat lagi di kampung yang sama ada orang meninggal dunia. Batakon pulang Banjar tadi, siapa yang mati kang? Boten ngertos jesidin. Omalik kang marasnya je, hanya seminggu imbah kawin sudah mati ha. Kebanyakan minum keriting daing lo kolejah. Kenapa selalu terjadi fitnah? Karena katuju menyambung cerita nang kada baik. Kita jangankan uja orang, mendengar seorang aja bisa salah paham. Ada kisah kawan ulun juga kisah, bukan ulun berkisah, ulun nyampaikan cuman pengantin hanyar malam pertama hendak mengadakan kejutan yang menyenangkan dengan istrinya. Istilah anak muda sekarang surprise. Nah, itu namanya kejutan yang menyenangkan. Bertukar durian. Cuman mikir dia kalau menukar durian yang sudah langkang baunya terhambur. Maka kada kawan nukar 2, duit kada ada, sebiji aja. Menukar 2, duit kada cukup. Menukar sebiji ipar banyak. Kalau dibuka di ruangan kada cukup, ipar banyak. Ikan kapar masak kuning, banyak ipar awak paning. Apa kada paning? Nukar 2, duit kada cukup. Akhirnya nukar nang belum langkang dibungkus pisit-pisit, masuk akan ke kamar. Cuman kamarnya nih bersebelahan awan mintuha. Cuman halatnya tuh terplik nang 3 mili. Sedikit aja bergerak di sebelah kedengaran mintuha. Akhirnya masuk ke kamar, beinip kayak tikus tergugur dalam tumpukan beras, kada bergerak lagi. Hasrat hati kaina tengah malam membuka durian tuh, mahadang orang guringan. Karena kalau masih bangun kena baunya kan keluar. Ketahuan di kamar memakan durian. Imbaham kesian, ipar mencium bau handar. Sekalinya sudah jam 12 ke atas, dikira mintuhannya guring, rupanya belum. Nang laki berbisik ke nang bini, ding, buka aja. Nah aja nang mintuha. Kenapa kekanakan nih? Maka hendak membuka bepada-padah pulang. Caka dijuhut ha aja nang mintuha tadi. Kan lain paham kan, pada orang kan durian kan. Maksudnya buka durian, cuman nyampe durian tuh gimit.
Jadi begitu nang bini membuka karas bangai aja. Oma aja namin tuh. Hanya terbuka sedikit sudah karas itu. Jadi janang laki paksa ding je. Pisit bangai aja. Nah aja. Namin tuh kenapa berpaksaan ke kanak nih. Sudah tahu pisit dipaksa juga masih. Rupanya tagulimpas tangan karena duri terdarah. Aduh bang, terdarah aja. Nah itulah janamin tuh haka bawa paksa lalu terdarah. Soalnya laki merasa nyamannya aja. Durian tadi nyaman banget. Janamin tuh haka kenyamanan ambat anakku terdarah. Sekalinya minanto bercakap, coba pangding dia tawari mama, lu ku hendak aja. Wah, janamin tuh aku ngajar minanto nih hendak menyebelah pulang. Panjang kisahnya injak situ jadi ya. Makanya Imam Abu Hanifah ini kadang mau banyak bercakap. Sidin bercakap alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Apa aja sidin penyebabnya? Satu, takut iman ini diambil Allah karena kita kada bersyukur dapat nikmat iman. Mestinya kita ini bersyukur karena dapat nikmat iman. Kita orang beriman ini tahu sudah apa yang terjadi di balik itu ada Allah berkehendak. Maka kada mau sarik kada. Kenapa? La yahdus hadis illa biqadaihi. Kada ada kejadian satu pun di luar daripada kehendak Allah. Jadi kalau kita menghendaki sesuatu, tak dulu orang jangan sedih hati. Berarti itu kan bukan ambat kita. Amun ambat kita, la mani'a lima ataita. Mana ada orang yang sanggup menghalangi ya Allah. Kalau itu engkau hendak memberi, kada kawa. Amunnya dapat orang, berarti itu bukan ambat kita. Amun ambat kita, pasti dapat. Makanya kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, Allah menyuruh kita hidup ini dua aja. Satu, jangan sedih hati. Tuh kuncinya tuh. Hidup nih jangan sedih hati. Apa yang terjadi sudah ada yang mengatur. Amunnya takdir kita nih sugih, sugih aja tuh. Mun takdir kita kada sugih, kayak apa aja kada sugih. Kita tinggal berdoa, berusaha, bekerja. Masalah sugih Allah yang nentukan. Nu kami sana ada pinang. Pinang tuh semalam harganya 27.000 sekilo. Tapi seorang kada berkabun. Kada sugih juga. Pinang mahal kabunnya dede. Ada tanah kosong 5 hektar, tabas din tanam pinang. Bebuah pinang wah ini. Sekalinya harganya 3.000. Pada jadi sugih juga. Semalam pinang mahal, pinangnya dede. Pinang ada, harga murah. Yang mahal sawit, tabang din pinang, tanam sawit. Bebuah sawit, labat, murah sawit. Yang mahal nior, tabang din pulang sawit, tanam nior. Bebuah labat nior, murah pulang. Yang mahal kopi, tabas din pulang nior, tanam kopi. Alhamdulillah, bebuah kopi labat harganya mahal. Imbah menjual pas sidin mati. Sampai ke mati kada sugi-sugi. Makanya hidup jangan sedih hati. Amun inya rajaki kita kayak apa aja ujar Imam Syafi'i, kehidupan ini ibarat bayangan. Bayangan itu kalau nya bayangan kita, walaupun kada kita sasahi dapat. Kalau kita mengejar bayangan terus, lelah hidupnya. Maka kalau hendak bayangan mengejar kita, kita harus mencari di mana sumber bayangan. Kalau matahari sebelah timur, berarti bayangan sebelah barat. Jangan berjalan ke barat, berjalan ke timur. Begitu kita berjalan ke timur, bayangan 4 berjalan. Melacung kita, melacung juga. Bukah kita, bukah juga. Terabang, terabang juga. Artinya makin mendekat kita dengan sumber bayangan, bayangan makin mendekat kepada kita. Makin mendekat kita dengan Allah yang mengatur rezeki kita, yang mengatur kehidupan kita, kehidupan semakin tentram, rezeki semakin barakah, semakin royal kita untuk agama, semakin royal Allah menambahkan. Tapi kalau bayangan disasahi, lelah hidup nih. Kadang-kadang kita nih aneh. Apa kada aneh? Bercari duit kada ingat kesehatan lagi, sampai kada sempat makan. Bercari itu sampai kelaparan. Padahal seorang berjual nasi kuning, cakanya berjual wasi, kelaparan wajar lah. Berjual nasi gemuk, kelaparan juga, hungang ngarannya.
orang pemakan ulunnya berjualan mencari duit kada memikirkan kesehatan kena sudah Tuhan datang penyakit mencari sihat habis pulang duit tabulik nol pulang. Makanya kita nih hidup kada usah sedih amun ada rezeki kita walaupun ditolak-tolak sampai aja tuh diharap kada tetap dapat amun kada rezeki kita diharap gin kada dapat ulun sudah mengharap-harap undangan dua Mbah Magrib sebutik Mbah Mang betahlil berdoa disuruhi hidangan lauknya sup ayam pakai kantang maka panas pulang tuh ikan nila masak sambal nasinya panas nyaman makan tapi ulun ada syuting lagi Mbak Isa makanan Mbak Isa ini orang sugih bos yang aroh dapat dibayangkan ini sup ayam kampung cakap tidak mau sup daging jadi ulun kada banyak makan kada bertambah kada jakawan tambah Ustadz jaku kada aku masih ada syuting undangan lagi kawan maka berhimat bertambah terbalik-balik ikan nila di bantainya awak nonton cuma sekali Mbak Isa tulak sekali bertahlil berdoa apa yang keluar bubur kacang. Wih, menyesal saya jangan tahu tadi berhimat makan di sana tadi apa kada patih parut makanya kita tuh kada boleh mengharap-harap mau tulak undangan tulak aja pada dapat nasi tamah lambat gampang aja urusannya orang bertahlil aja orang berdoa beramin ada hidangan makanan pada disuruh hidangan burikan bila dia mau undang pulang jangan tulakan nyaman-nyaman aja hidup nih kan kita tahu semua itu kan dari Allah kenapa kita harus hati amun kada rezeki kita dihadapi ya ulun hadapi kada tahu makan kenapa guru itu nih kada menyuruh makan sampai tadi ada surah lalu aku surah terus mendoakan dapat bini makanan kada disuruh makan ulun dari tadi mitih kada tahu makan ulun nang kada rezeki nang kada rezeki tetap kada kawan Sopi membuktikan dah barang contoh ujung melihat anda sama pian ulun kebetulan disuruh mencari rumah agen penginapan para habaib ulun di Kuala Tungkal tahun 95 bulik dari Pekalongan Jawa Tengah munduk di situ Al-Mashhad Mbah Yayi Syuki Mashhadi dekat dengan Habib Ahmad Al-Attas dekat dengan Habib Lutfi bulik tahun 95 terus sampai di Tungkal pondok pesantren Al-Baqiyatus Sholihat baru membuka baru 2 tahun santrinya baru 34 orang sekarang sudah 2000-an jadi saya disuruh mengajar pengasuhnya guru kami Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datuk Ismail Negara sepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Barabai. Jadi saya setiap acara haul 11 Rabiul Akhir karena di sana torikahnya Naksabandiyah wa Al-Qadiriyah wa Naksabandiyah. Jadi setiap 11 Rabiul Akhir haulan saya ditugaskan mencari tempat rumah hagit menginap para kiai dan para habaib. Bawa mobil Innova ulun yang nyetir 3 kawan ulun 2 guru nang tuha 1 nang ta'anung sedikit pada ulun. Rupanya tengah hari ada yang bercakap kita makan di warung aja kada mungkin lah guru tuha yang membayar maka seorang yang membawa mobil tadi akhirnya ulun cari duit di kantong baju ada terselip 280.000 saya pikir berempat cukup sekali masuk ke warung kawan yang satu menelpon temannya lagi di mana di pasar kesini kita gabung ya saya kira seorangan sekali datang bertiga nah julun musibah kedua pulang berempat aja belum tentu cukup sekalinya disuruhi makanan lauknya ayam kampung hanya besana undang galah nang besapit i waktu menyebarang piring seberang sana buntutnya seberang sini kepalanya pikir hati kena kau dikibit iwak orang nih apabila dikibit sah 80.000 berdoa ulun mudahan kawan kada berselirah sekalinya hanya 2-3 suapan cok dia ke situ nih julun 80.000 terpaksa ulun meimbangi makan lauk jaring
lauk gulai jingkol. Di sana jingkol, di sini jaring. Kadang ngerti jaring jingkol, kadang ngerti jingkol jaring, kadang ngerti jaring jingkol, kadang ngerti jingkol bebulik ke jaring. Semalam mau bilahi taufik kayak lagi. Sekalinya pada lawas datang Mbak Empat pula. Ada satu di antara Mbak Empat anggota Dewan. Jadi julun panjangkan meja, bergabung kita makan di sini. Pikir hati telanjur basah mandi aja sekalian. Masih juga ada cukup duit. Sekalinya habis makan, dihitung-hitung di atas 700.000. Saya panggillah dia, saya panggil pelayan, hitungkan julun. Jadi kata anggota Dewan, jangan Ustaz katanya. Julun kada hitung aja. Soalnya dipadahkan, jangan aja. Dalam hati ulun siapa bungol bayar ini. Awak bergaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9. Kaya tidak kaya, yang penting penampilan. Sudahlah kada berduit, nampak pulang miskin, 2 kali jatuh. Saya bulik dari warung tuh menyesal saya. Kalau tahu dibayar ya kan siapa bungol makan jaring nih tuh. Nang karas nih tuh. Nang ngangkat rezeki, dah bisa. Pokoknya diharap kakada kah. Makanya ujar guru kami waktu hendak bulik, Jasidin amun ikam kemanakah, ceramahkah, berdakwahkah, mengajarkah yang ikhlas Jasidin. Apa yang terjadi itu kehendak Allah ada yang ikhlas. Amun ceramah aja. Kada boleh memikirkan amplop, kada boleh. Kenapa? Karena amplop sudah dipikirkan beliau. Aku berhemat din memikirkan kakak itu tupang. Makanya kita ceramah kada boleh mengharap amplop. Dikasih orang terima, mun kada diberi takuni. Gampang aja urusannya. Oh jago kami kemana-mana bawa duit. Kalau kuai penatia kada ingat nyangui, kayak patambang dasar bujur guru kami itu. Karena sidin sudah sering dapat pengalaman. Jadi ulun tulak ke suatu tempat. Tambang speedboat ulun saja berdua dengan santri pulang balik 440.000. Sekalinya hotel pulang. Hotel ulun mencari yang murah, yang kada pakai AC 65.000. Hanya berabah tak cocok dawai belakang. Banyak dawai tilam tu mencungir ke atas. Sekali ulun berabah melatoi, bentalnya melatoi. Julun bental ke bentuk orang sesuai harga hendak nambah sih duit kedede ada cukup. Akhirnya timbah maghrib makan sop ayam kampung di seberang penginapan, berdua santri 50.000. Sudah itu besok baru dijemput pakai kendaraan 1,5 jam. Sampai di pelabuhan disambut pakai pumbong. Berapa menit? 40 menit. Bulik kada disangguinya. Untung ulun bawa duit. Kalau ada buat duit tahutang penginapan, orang segagah ulun penginapan tahutang apa kata dunia. Dunia aja bingung. Orang bilang orang ulun ini mirip Afgan, guru bilang bukan ulun. Sampai-sampai ulun ini kada sadar kalau ulun ini gagah kada sadar. Ulun panggil sandi juga ulun putarkan video Afgan itu mana orangnya. Ulun kada tahu yang mana Afgan tadi. Soalnya Afgan bernyanyi berkacamata, judul lagunya Kehilangan Cinta. Sekali ku perhatikan dasar mirip ulun. Tapi ulun belajar kemana-mana ceramah yang ikhlas. Sekalinya suatu saat diberi banyak banget. Ulun kenapa banyak banget orang diberi? Sekalinya kada lawas berbunyi HP ulun. Ditelepon panitia. Puja panitia, Ustaz minta maaf jata salah julung. Jakut tak julung napa, tak julung duit wakaf je. Makanya panitia duit wakaf lain akan hati-hati kalau kau tak huruf pula. Ambilnya, jago panitia ini betul PHP, pemberi harapan palsu namanya. Jaka tahu kemati HP kau tu, tahu. Maka apa nang terjadi jangan sedih hati. Nang kedua sibukkan diri dengan ibadah supaya husnul khatimah. Kita hendak 24 jam nih pol menyibukkan diri dengan ibadah. Kita bukan wali. Kada tingkatan kita, tapi paling tidak kalau waktu beribadah sibukkan diri dengan ibadah. Kita kumpul di majelis taklim semacam ini, sibukkan diri dengan menikmati majelis ini.
karena ini termasuk menggembirakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, karena ini termasuk perantara tawassul kita untuk mendapatkan rahmat Allah liwat syafaatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apakah ada merasa nyaman kita di majelis semacam ini? Pahalanya ganalnya bukan main. Kata sahabat Abu Hurairah, hadir di majelis ilmu ahabbu ilaina min alfi rak'atin tatawuan, lebih kusukai daripada pahala sembahyang sunat 1000 rakaat. Padahal siapa yang sanggup di antara kita ni 1000 rakaat? Alangkah Imam Ahmad bin Hambal saja di dalam kitab Tuhfatul Waribin, beliau setiap malam sembahyang sunat sekitar 300 rakaat saja. Imam Ahmad bin Hambal. Kita kada harapan 300 rakaat sembahyang malam, sembahyang tarawih 20 rakaat saja bulan Ramadan, masih banyak yang mencilat. Malam pertama sampai 15 penuh masjid, 15 ke atas hilangan orangnya. Kami ditungkal di palai hari mungkin parah lagi. Tapi hadir di sini lebih baik pahalanya daripada sembahyang sunat 1000 rakaat. Lebih baik pahalanya daripada mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang. Kabila kita mengantar jenazah ke pemakaman 1000 orang, orang mati jarang, apalagi berdiam di kampung. Di kampung 20 orang orangnya. Mun hari-hari mati 20 hari tutup kampung. Ampe begelai pelai hari kampung arwah ngarannya. Tapi hadirnya besar pahala, maknya kita merasa nyaman, sibukkan waktu kita untuk mendekatkan diri kepada Rasulullah dan mendekatkan diri kepada Allah. Satu. Yang kedua, penyebab dikhawatirkan iman diambil Allah karena tidak pernah takut mati. Sedangkan kita ni pasti mati. Takdir nang kita kada kawa menghindar. Memang kita ni kada bisa menembus pagar takdir Allah. Apa takdir Allah untuk kita Bani Adam, untuk kita manusia? Ada 3 antara lain. Pertama, al-insan minat turab. Yang kedua, wa alat turab. Yang ketiga, wa ilat turab. Itu kada kawa kita hindaran itu. Takdir kita manusia ini dijadikan Allah dari tanah. Apa yang kita ambil pelajaran dari tanah? Tanah selalu berada di tempat yang rendah. Tanah kada pernah berada di atas. Di atas itu awan. Kalau tanah mesti di bawah. Di mana tanah yang paling rendah, di situ banyak banyu tergenang. Di mana tanah nang tinggi, banyu kada mau tergenang. Baru dapat banyu menunggu hari hujan. Kalau kemarau kada bakal dapat banyu. Tapi tanah yang rendah kada pernah kehabisan banyu. Mana tanah yang rendah? Tanah sungai. Mana rendah? Tanah lautan. Maka lautan kada pernah kehilangan banyu. Orang kalau menghidup ini merendah, maka kada bakal kehilangan barakah. Maka itu kata sahabat Ali, kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Jadilah kita di sisi Allah orang yang paling mulia, tapi janganlah sampai kita merasa kita ini paling baik di antara manusia. Maka ada di zaman dulu orang mondok di pesantren kada bakalas. Inilah ngalihnya kalau kada bakalas nih. 10 tahun dah mondok hendak ampih kada boleh. Uji sidin ulun 10 tahun dah guru ai mondok asa hendak ampih asa lingo dah begana di punduk kata tuhaan di pundok hendak bulik uja guru ikam belum tamat. Aya bana tamat kada bakalas. Oma guru ja kelawas banget ulun sudah. Uja guru boleh ikam tamat tapi ada syaratnya. Ikam bawa ke hadapanku orang nang paling jelek di antara kita, tapi waktu 3 hari aja. Bulikai santri ini tadi sekalinya isok berjalan tetamu anjing. Sekalinya disasahi anjing 2 kali tajurembak sidin buka bungolnya anjing ini sidin. Orang lalu disasahi, orang salah apa kada? Tadi capal kawan putus, hendak ada buka di ukangnya. Macam mana? Oh, berarti ini isyarat nih. Ini nih makhluk Allah yang paling jelek nih. Orang lalu disasahi, berarti paling jelek sudah. Boleh ke rumah. Gampang, isok aku menghadap kiai. Mbah Yai sudah ketemu orang paling jelek. Siapa? Anjing. Sekalinya berpikir sidin, anjing jelek, tapi kan inya kada berakal. Inya kada dituntut. Tidak ada perintah untuk inya.
Lagian anjing ini jelek, anjing ini punya keistimewaan. Anjing ini keistimewaannya kalau dalam kitab Kasyifatus saja 12 macam keistimewaan anjing. No? Kalau ulun terangkan ke-12-nya sampai subuh kada selesai. Karena ulun kada hafal. Kitabnya dah tinggal. Antara lain ini anjing semalaman kada guring. Anjing itu kalau guring berduduk menjaga rumah majikannya, itu kata minda bisolehin, kebiasaan orang-orang soleh. Inya kada mau guring malam, inya beribadah malam. Anjing itu bukan janak guring. Tarai kita ke rumah orang anjing, sedikit saja kita tegak buku ujinya, apongnya tarai. Coba mau ada putus tali sandal buka, coba tarai. Imam Asyiri Sokati 90 tahun kada suah guring berubah, guring berduduk, menjaga wudhu jangan batal. Itulah kebiasaan orang soleh, kada sanggup gitu. Anjing tuh punya sifat tawakal tinggi, makanya anjing kalau tulak ke sebelah kampung kada suah anjing besangu. Suahlah kita melihat anjing besangu nasi bungkus. Nah, kita bulikan gina, kita nasi bungkus semua. Berarti kan kita ada lebih baik daripada anjing. Soal anjing tulak orang aruh burik buat nasi bungkus. Ada suah kalau nya yakin anjing di mana nya berdiam ada rezekinya. Mun ka itu Jusidin aku kada lebih baik daripada anjing. Isok pagi berjalan pulang. Berjalan ketemu orang gila. Kurihing sana kurihing sini, diitihi menawak. Ini aja bungol banget orang nih. Sudah gila ganggu orang pulang. Akhirnya bulik. Jusidin aku dapat dah orang paling jelek. Siapa? Orang gila. Tapi pikir Sidin di rumah, orang gila jelek, tapi nya kada mukallaf, nya kada diberati hukum. Orang gila kada puasa, kada berdosa. Orang gila kada sembahyang, kada berdosa. Karena orang gila itu kada wajib sembahyang. Karena memang aliran orang gila itu kada wajib sembahyang. Jadi kalau ada aliran kada wajib sembahyang, itu aliran orang tanggung jawab. Ulun tadi memadahkan. Orang gila kan kada berdosa. Orang gila itu ada punya kelebihan. Orang gila itu nya kada mau nyambati aib orang. Suah lapian melihat orang gila dudukan di warung kopi nyambati orang. Nih ketika anak pemilu nih gina adalah orang gila. Orang gila nang sini mendukung sana mendukung sini saling menjelikakan adalah. Nang pihak sini menjelikakan sini menjelikakan sana. Suah lah melihat orang gila berkelompok-kelompok menjelikakan orang. Ada suah malah kita nang waras kadang-kadang nyambati aib orang. Orang gila itu sesama inya gin kada betaguran. Ulun pas di hadapan pesantren ulun, di pesantren ulun itu kan ada orang gila dari sana seikong, dari sini seikong. Ini bakal terperaungan. Ulun bersilah bemendak menyaksikan. Kira-kira orang ini bepandir apa kada? Sekalinya bertaperaungan, jangankan bepandir, betaguran aja kada. Jadi di kampung kita nih, kalau ada orang kada mau betaguran, nah itu orang tanggung. Nah ulun kada nyambut orang gila, tuh nang madahakan kada ulun kada. Berarti ulun kada lebih hebat daripada orang gila. Sekalinya isok datang ke rumah kiai, Mbah Yai, alhamdulillah ulun sudah tetamu orang nang paling jelek di antara kita. Ujar kiai, mana orangnya? Ujar Sidin, ulun Mbah Yai ulun. Ulun ni kada lebih baik daripada orang. Oh Jusidin mun itu ikam lulus sudah. Ayuha berdakwah, ayuha majar. Yang penting ikam jangan merasa lebih baik pada orang. Karena ikam bisa menjelikakan orang. Tersalah pulang menjelikakan, terjelikakan aulia Allah. Katulahan seumur hidup. Kualat kita. Makanya kita jangan merasa hebat sekalipun hebat, apalagi asli kada hebat. Nang hebat kada boleh merasa hebat, apalagi asli kada hebat. Kenapa? Hebatnya kita masih ada nang hebat lagi. Hebatnya kita kayak apa aja pasti ada kurangnya. Orang kurang pasti ada kelebihan. Kelebihan orang tinggi apa? Menjangkau lampu. Nya tinggi, bila mati nya jangkau. Nang rendah kelebihannya bila sesuduk gugur ke perumahan nya bersungsuk. Nya rendah. Nang kurus kelebihannya bila menangkap ayam dalam kurungan nya masuk. Karena kurus halus. Nang lamak apa kelebihannya? Bila ke kanak kada masih lalu lalang di bawah lawang, suruhnya duduk di bawah lawang tetapal kada kawa lalu lagi. Palikuli syai'in maziyah. Setiap sesuatu ada punya kelebihan. Ada kisah
Sakawan ulun juga orang ini pintar banget, sekolahannya dia lagi saking pintarnya, kalau sekarang gelarnya doktor profesor dah. Sekalinya hendak mengadakan penelitian ke seberang sungai, sekalinya naik perahu jungkong, bakayuh berdua, sikong haluan sikong belakangan, profesor sambil bercakap bagi pengalaman. Dia profesor ikam ding sekolah apa yang di hadapan nih. Uja sidin aku kada sekolah lagi Pak Ai. Tamat napa ikam, tamat SMP. Napa ikam kada melanjutakan, duit kada ada. Kasihan nasib muliding. Berarti pian nih menyia-nyiakan sepertiga hidupmu. Mestinya dipakai sekolah, kenapa kada sekolah? Takunin yang di belakang ikam ding tamat napa? Aku tamat SD Pak Ai. Mai je profesor ikam nih parah lagi daripada yang di hadapan. Berarti ikam nih je profesor menyia-nyiakan separuh hidupmu. Rupanya sampai di tengah laut banyu deras terbalik jungkong. Begitu terbalik, nah jenang berdua Pak Profesor minta maaf, pian bisalah bakunyong. Ya profesor mana bisa bakunyong aku. Masya Allah jenang berdua, berarti bapak menyia-nyiakan seluruh hidupmu. Lah kalau kada bisa bakunyong kan tinggalam. Kalau kami di sini masih ada separuh lagi, nah bakunyongannya tiga. Profesor udah tinggal lama situ kata apa-apa. Nah, jadi rupanya sehebat apapun kita tetap ada kurangnya. Maka tiru tanah, jangan merasa hebat. Banyak kisahnya itu, cuman kemalaman gitu. Nang kedua pulang. Nang kedua kita setelah dijadikan Allah dari tanah, dipersilahkan hidup di permukaan tanah, berjalan di tanah, waktu demi waktu berjalan di tanah. Kita akan berjalan di tanah, ludah ke tanah. Adalah kita nang beludah ke atas, semuanya ke tanah. Coba tarik ke atas, mungkin kita boleh kedahi seorang. Berkencing kita di tanah, walau di atas rapun nior bakami, gugurnya ke tanah juga. Sambil menabas parut sakit behira di nior. Sekali behira minggu ini, minggu hadapan tumbuh cabai. Kenapa? Sebab karena nang behira tadi malam makan sambal. Bijinya kadalanek, begitu behira keluar bibit cabai sepaket dengan pupuknya. Apakah ada pohon cabai labat buahnya? Makanya bila kita ke kebun orang tetamu pohon cabai labat buahnya perlu dipertanyakan. Kalau ditanam masih ada kawannya, mungkin ada 6 rapun 5 rapun, menyaurangan sah dah imbah orang behira. Ternyata tanah dihirai kebaikan nang dibalasnya. Ini nang dikehendaki Nabi, khairun nas ampa'uhum linnas. Sepaling baik manusia adalah orang yang selalu pikir untuk manfaat kepada orang lain. Tiru tanah. Kemudian kita hidup hari demi hari, bulan demi bulan, akhirnya wa ilat turab. Pada akhirnya kita bakal masuk ke dalam tanah. Cuman lupa mati berbahaya. Yang ketiga, penyebab dikhawatirkan mati kada membawa iman, karena kita suka menzalim orang. Makanya kita jangan pernah menzalimi orang. Ujar guru kami, yang nyaman kita itu berbuat, bercakap yang menyenangkan orang, jangan mengalihi orang. Boleh kita praktikkan dalam rumah tangga. Jangan berbuat apa nang kada disukai orang, tapi berbuatlah apa nang disukai orang, aman hidup nih. Boleh praktikkan dalam rumah tangga. Laki jangan berbuat apa nang kada disukai bini. Apa yang kada disukai bini? Laki kada boleh memuji bini orang di hadapan bini seorang. Itu rawan cintong terbang ke dahi. Orang kalau nak memuji, pujilah bini sendiri. Bilang sama istri, dek indahnya bulan tak seindah wajahmu. Padahal kadapnya minta ampun. Ini bini orang nan puji bungol banget juga. Kasihan pilih-pilih bini awak. Ibu-ibu kayak itu juga. Jangan berbuat apa nang kada disukai laki, apa nang kada disukai laki, bini kada boleh selalu membanding lakinya dengan laki tetangga, jangan. Maka tadi sidin lupasan, kalau nak disayangi laki, sayangilah laki, jangan menyayangi laki orang. Laki seorang aja disayangi, jangan kita membanding laki awan laki tetangga. Abahnya nih je 5 tahun berkeluarga, jangankan menukar Honda Nmax, Honda Nek aja kada tertukar. Coba lihat laki Inor sebelah tuh, nah bertukar motor BRP je pulang, itu rawan kecelakaan tuh. Sarik laki coba kan aja. Nah bagus kita nih berbuat apa yang disukai,
laki berbuat apa nang disukai bini. Kalau bini suka bertukar jilbab, tukarakan baai. Ini anak bertukar baju seragam, tukarakan. Ini anak bertukar kalung, tukarakan. Ini anak tukar gelang, tukarakan. Asal ada duitnya. Kayak itu pulang ibu-ibu, napakah hendak laki turuti. Ini anak minum kopi, ulahkan. Ini anak makan cincau, cincaukan. Ini anak makan lempeng, lempengkan. Ini anak kawin pulang, kawinakan. Selesailah urusannya. Begaya nagai ibu-ibu anak demo ibu paksa ulun mengulangi itu namanya sakit di bapak, sakit di sampian. Nah, jadi kalau kita nih selalu berbuat apa nang disukai orang, aman lah tuh. Tapi kalau kita selalu berbuat apa nang gak disukai orang, berbahaya. Maka itu amalan supaya iman dipelihara Allah, agungkan kelahiran Rasulullah. Apa kita mau'izatun hasanah banyak, buka aja YouTube banyak, tapi nang uswatun hasanah nang ngalih mencari, apalagi nang samawan Nabi ke di depan lagi. Kenapa? Karena Nabi itu ittihadul qaul wal fi'li. Nabi bersatu cakap dengan perbuatan. Luar dalam sama nih kayak baju ulun nih nah. Luar awan dalam sama nih asli birian orang. Nabi itu kalau bercakap tidak bercakap kecuali Nabi melakukan. Itu nama bersatu cakap dengan perbuatan. Kita kalau cuman bercakap, perbuatannya kada sama, kada dipakai orang. Contoh gampang lah, ada orang berjual obat panau di pinggir jalan, tapi awak berpanau, obat panau manjur, obat panau manjur. Sekali ulis panau hilang, seorang berpanau di gulu, ditagur orang, Pak, kalau obat panau sampian manjur, kenapa pian berpanau? Contoh barang, katanya. Kada itu kari orang, walaupun contoh barang. Ada kisah kawan saya. Menasihati orang ini nyaman, makanya ngalih. Jadi rupanya anak ini sekolah SD, sekalinya bulik menggarung menangis. Dia abahnya ngapain menangis? Bakalahi bahai. Kenapa bakalahi? Dia abahnya inya salah bahai. Ku tampar. Kenapa ika menangis? Kalah bahai. Wani inya dia abahnya. Makanya sekolah tuh jangan bakalahi. Kita sekolah tuh mencari kawan jesiden, bukan bakalahi. Tapi inya salah bahai. Walau nya salah jenang abah tetap kada boleh berkelahi, apalagi ikam nang salah menurut anaknya. Sakannya bulan hadapan abahnya berkelahi pulang. Pasal peranggan tanah mengakat, ambilakannya perang kumpang, cinit buka tetangga, putih telapak betis kena kapungnya, bulik teperaungan anak. Oh ya anaknya bah, kenapa berkelahi bah? Jangan berkelahi. Oh ya abahnya inya nakai biasa mambil tanah kita. Oh ya abah anaknya kada boleh bah berkelahi. Walaupun nya salah, apalagi abah nang salah. Jabahnya siapa pada? Ay, abah semalam ngintu kekanakan ya amunang tuha boleh hai jasidena. Ada dipakai orang cakap, ada dipakai orang. Makanya kita jadikan Nabi uswatun hasanah. Kita hidup berkeluarga, Nabi berkeluarga juga. Kita berumah tangga, Nabi berumah tangga. Tapi Nabi itu kalau bercakap dalam rumah tangga, iza tahaddasa tabassama. Nabi kalau bercakap, bercerita-cerita dengan orang, dengan sahabat, dengan keluarga, mesti Nabi tersenyum. Kada ada marah-marah. Iza takallama paka'an namat duru yaskutu min zalikal kalam. Nabi kalau berbicara, cakap Nabi ini bagaikan mutiara yang keluar dari mulut Nabi. Awak meletik kayak patir bunyinya. Hendak bermamai terus. Nang bini bermamai, nang laki bermamai sama. Ada bida-bidanya. Menagur laki itu kasar. Nak makan kapian ya, menakan kok kautakan. Karena dikautakan kayak dimakan dingin semalam kayak itu juga. Tadi kautakan kayak mau urus aja. Hancat semangat makan laki. Nang laki gitu juga mencari baju kada tetamu. Mana baju ko aja? Cari seorang jenam ini di lemari itu pang. Amu di lemari ini aja baju ko tentu ada. Ini kada ada. Cari aku sibuk aja nang bini. Tagula gay lipatan kain bini dalam lemari itu. Bahasa sarikan melihat nang bini tagula gay sarik sidin bahan tak betis maka mengikuti piring sidin hampas din piring pecah 2 buah. Nang laki juga kada mau kalah ambilnya piring selusin pecah selusin. Nang bini membeli banyu setimba nang laki sedrom
Oh janang laki harga piring bisa dibeli, harga diri suami kemana mencari? Wah, itu namanya hidup berbalik belakang dengan Rasulullah. Kita nih kadang-kadang ramah keluar, di dalam marah-marah. Ada orangnya, ada datang, ada jauh, ada duduknya. Iya, mun menagur bini orang ramah banget. Mun bini seorang bisa sarik terus. Melihat bini orang lalu hendak kemana pian cil, hendak berbelanja aja si den. Hati-hati cil, jangan licin. Kalau kota pelisit batis pian, nggih terima kasih pian perhatian wan ulun. Sekalinya top tahan tak lakas melacong, terputus-putus tali capal menyandang. Hati-hati cil, sakit ke pian, mun sakit beurut bini orang. Tak karena bini seorang hanya kalau hendak kemana tau, je. Hendak berbelanja jangan bini. Jangan lawas jangan laki. Napang ku cari lawas jangan bini, berduit ke deda. Itu kan nyinggung laki ke berduit gawian dah. Oh jangan laki, hati-hati itu. Jalan licin, kalau kau terpelisit, tahu ya kok, Jesiden juga. Sekalinya, tup tahan tak, sudah kau padahkan, sakit lo kok, Jesiden. Katujuk banget maniwas bini juga, aduh, sesalah ada orangnya datang malam nih. Semalam makam bini orang gugur, hati-hati cel. Sekali bini awak sakit lo kok aja. Padahal nang berjasa bini seorang. Yang mengandung anak kita bini kita, yang mengalahirkan anak kita kan bini kita. Soalnya bini orang mengandung anak kita. Kalau masa bini salah sedikit disariki, itu namanya tidak pri kebinian namanya. Maka kalau hendak mencontoh Nabi, jangan sekali-kali memarahi bini. Mengalah aja. Sahabat Umar tuh bini bermamai, kada menjawab sih din. Makanya bini kayak itu juga. Tapi nang bini sama juga. Mun awan laki orang, ramah banget. Hati-hati banget. Hanya duduk julak, kokolinting mulahkan benyo. Ojat julak. Kadu saya ripot-ripot cel, enggak ripot kok aja. Laki orang. Karena laki seorang setengah jam dah duduk belum mulahkan kopi. Dan nang laki ulakan benyo ding. Kada melihat ke jorang awakan dulu pas orang. Orangnya di sana jilbabnya agak miring sedikit. Macam mana nak mencontoh Nabi? Coba lihat Nabi, baiti jannati, rumahku ialah surgaku. Kita berani bercakap baiti jannati, rumahku ialah surgaku. Kalau imbah nikah, kamar masih bau harum semerbak, nang laki bau parfum Casablanca, yang bini bau parfum sedap malam. Ia berkata, rumahku bagaikan surgaku. Sampai dia bilang, dek, aku tak bisa hidup tanpamu. Kerampotnya. Bila pian mati kawin nanya pulang hidup pai masih hari itu je bepadah kata kawa hidup mun kau kada tapi ku hidup pai masih itu saking bahagianya tak salah-salah bercakap dek seakan-akan dunia cuman milik kita berdua. Kalau dunia milik dia berdua kita mau ditaruh di mana? Saking bahagianya berjalan ke rumah mertua terpelisit batis bini lakas menjaba terputus-putus tali capal hati-hati sayang jar. Iya imbah kawin tarai anak anam tup tahan tak lantak kaulah jasidin. Amun imbah kawin nang bini manggil laki kakak, nang laki manggil bini adik, hujungnya yayang panggilannya. Sekali sudah tuha mulai bergegeleran. Melihat bini bungkok hendak menangkok aja. Bapaknya nang bini melihat aja di panau laki juga berangai nawai aja. Sama nang laki bepanau nam ini bungkok. Aduh kapan mesranya kita. Maka tirulah Rasulullah agar kita hidup rukun damai, meniru kehidupan Rasulullah, bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Saya kira cukup ini yang dapat ulun sampaikan, lebih kurang banyak minta maaf. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.